Bankada opozisaun husu governu atu halo jestaun ne'ebé di'ak no investe iha setór produtivu sira. Iha loron 4 fulan ne'e, kampu Bayu-Undan ne'ebé durante ne'e sai nu'udar fonte rendimentu ba ekonomia nasaun nian, taka ona no la halo produsaun. Nune'e ligadu ho asuntu ne'e, deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco husu governu servisu maka'as no halo jestaun ne'ebé di'ak, no mós investe nafatin iha setór produtivu sira, hodi bele fó rendimentu ba nasaun. Hanesan opozisaun husu para governu tenke servisu i uza osan ho kuidadu, ho kuidadu didi'ak, para ke ninia prinsípiu osan ne'e dehan atu garante mós jerasaun futuru. La'ós ida be jerasaun ida kaer ukun ne'e hotu tiha, depois osan hotu ne'e labele, ne'e la tuir nia prinsípiu. Maibé komu partidu ne'ebé agora ukun ne'e, ukun kleur ne'e. Fretilin ukun iha tinan 5 hodi buka osan. Depois, ema hadau malu ukun to'o ukun barak ne'e, agora, to'o agora, nein mina rai leten mós sai, nein iha tasi laran mós seidauk iha. Ha'u ida ne'e. Ne'ebé, ne'e husu ba sira didi'ak. Maibé, ha'u nein katak se ema dehan ami Fretilin dehan hamutuk ne'e ita bele. Mas ema dehan fiar an de'it, terus. I osan ne'e tenke liga liu be atividade ekonómiku produtivu. Jadi, ema dehan atividade ekonómiku produtivu. Entaun, ema bele asegura sustentabilidade dezenvolvimentu iha hotu-hotu ne'e. Aleinde ne'e, deputadu bankada KHUNTO António Verdial fiar katak governu dasia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei buka alternativu sira ne'ebé mak iha hodi garante sustentabilidade ekonomia país nian. Governu tenke halo esforsu másimu oinsá atu investe iha setór produtivu, mak hanesan agrikultura, turizmu, no sira seluk tan. Ha'u fiar, no ha'u fiar nafatin katak nonu governu konstitusionál iha kbiit tomak atu buka osan husi meius oioin ne'ebé maka sempre ita hotu kestiona, no sempre ita hotu iha esperansa tanba ukun ne'e órgaun ezekutivu mak ukun. Tuir relatóriu husi Banku Sentrál Timor-Leste iha trimestre dahuluk tinan ne'e, fundu petrolíferu hamutuk biliaun 18 resin, maibé iha kuarta ne'e kampu ne'ebé durante ne'e sai fonte rendimentu ba ekonomia nasionál taka ona, no sei la halo ona produsaun maske sei iha rezerva. Nune'e governu iha ona planu atu halo kombinasaun ho kampu balun ne'ebé mak besik Bayu-Undan, nune'e sei dada mai Timor-Leste. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.